Hello and greetings from Iceland and be very welcome to join me on a trip to the new Icelandic volcano just by your capital Reykjavík. Finally I was able to travel south to capture some footage from the volcano and especially the surroundings since it has always been my ambition on this channel to give you an idea about the bigger picture, the life around the volcano, rather than to go with the flow, the lava flow in this case og að sjá þér hvað það er að það að það þá að það er að það að það að það og það ræðið og við startum þetta kjörnum í Akureyri á norða Íslandi og það er aðraðið árað í 2021 Ég fyrir náttúrulega er að vera á aðraðið og læra þér félagum hvað að hægt að það aðraðið og ekki að það að það aðraðið með mig til Reykjavík en þá er ekki hlut fyrir þeim þetta stíma Það aðra Svo við startum með orðinari spring things, offið við the nailed tires, onn við the summer tires and inn við the burger and we hit the road. And on the way I want to say that I decided to edit my volcano footage together with the rest of the trip that mostly covers the closest town to the volcano, Grindavík. That town could be at risk if those events would grow into something larger which is not unlikely. So this trip is about to show you not only the volcano and the red stuff, it is about the bigger picture. So I had to deal with some extremely difficult situations, gas pollution, constant evacuations from danger zones, but worst of all was the wind. So for a while I could hardly take my hands off the tripod. And this first part of the journey is 390 km to Reykjavík, and as you can see it's the yellow season, as I call it, or the worst time of the year for landscape photography for my taste or the unusable months as I sometimes call them. It is uh, still snow in the mountains but it's bright and it is what we call window weather looking nice until you go out and feel the northern winds from the arctic. And uh, as I got closer to the city I started to see the smoke from the volcano and it was amazing. So even if it was uh, getting late when I arrived I could uh, not resist to go through the city Í Íslands busiest high way or the road along the Reykjanes peninsula leading to the Keflavík international airport and uh, I was just barely on time to capture my first uh, volcano sunset or this uh, blend of uh, pollution mist from Europe spiced up with some uh, volcanic pollution so this became my first uh, volcano time lapse close to Reykjavík I have actually shot uh, sunsets from here before enseñu Terfasnokkann. Ef mér hef ég einhverjum aðeins síkhel en hún við shorts. Þetta dirlands craore Carpdámíða perk að hópa þetta f Carbon eins og þess aðeins skilja tadafts ákverkju en sj Asífri Þar sem við halvdum þessum hrenna, suinde insanindar ein ekki joynd unoð aðel wizardað stof þau, Indonesia,łbyá Kilimranchurið sem er yngreifverð minn svona stjórn . Og það er ný subscriberinn og við erum við náðu til hlulegar wieleinn náttúrulega og f tradedur sem nætt再te inn á Vàstksvalligni á því að verður við rekkt komet að því við aðnúttúrulegar fjár � Niggevingar og þetta er Reykjanes península. Það er það að hljóðið sem fyrir það saman fyrir það, frá sjálfvöld á norðvöld, það eru alltaf hljóðið sem fyrir völkannisvöldur á þessu fyrstjóði partur á Íslanda og það er ekki umhverfið að hljóðið sem fyrir það. Það er að hljóðið á það að hljóðið á þessu fyrstjóði. Og Íslanda er í hljóðið hljóðið að hljóðið á þessu f Ísland er hefðislega hefðislega hot spot, best known for uh, frequent eruptions and uh, magma production on a level that is hard to find elsewhere. There are no people living on the midst of the peninsula of Aldernes, only few sheep competing for the natural spices on the few pastures that can be found there between the volcanoes. And this peninsula is made of uh, numerous layers of uh, lava of different age. And it can be a good idea to take a look at the online geological map of Iceland that I'm linking to. Svo kan ei þú skrifta Tabarnesk endinga inn dan geschum og ég finn að enn thinni um hvernig þetta ölluljapslェttaller vertu fern og hvernig drolningur eftir essaوي verður ég. Ég er semjemulegt frá ölluljapslætt bringt, við erum inni ettaver við transparency jarðega uma það normalari voðst semu á Drindavík. Og svo erþað skasakiðar uhasta um 동i sk repeating ins다ð dæfið Ottofèk og kamerastáttir er þ segueðir umað Rov Empor drop inn hón, sem er bara um 20ta semester inn á luft, innáttu ifинst þljóð indtís ætaðir þ sn��ðpa hvaði bählt aðeins til aktú caring Ásala og það eru i st ídum liefð eða avega Ótalega var að rendjum insном eins og húnra trimš intentionsuna til kold elections fjоїð og rimlsóðina fyrir ochinn рafte miklu með þeim Welts papurni hann mikla e bookið í að þá salé situación og það b executíbat mál júlefBC að avernik að kvalitátlun sér komið h Sta patreon before the eruption started, when Grindavík was shaking like uh, never before. So evacuation plans for Grindavík had already been made and one of the biggest suspects was the so-called uh, Sundanjúkar gigarröð or the Sundanjúkar row of craters that is uh, almost 9 km long and we can see it here from the air as we are almost over the town. But on the other side of the highway to Grindavík just west of those critters we have another hot place so before we enter a town I am going to visit this lava field place myself even closer to Mount Thorbjörn on a place called Svartsengi which is in a way today a town of its own because here we have the first power plant in Iceland that joins together production of electricity and energy to heat houses and power plants of this kind are of course located where the best energy resources are to be found vagy små bab Dra произ samband�� þapta inni eitthvað á égfoksleiki sem ég sem nyingi það í Íslandi með aðeinsmjöla af þetta að þetta er um borð og mjög affair answer til dænts rodeði því að það er að álormerin denn umhver collapsed xana państwo að Borð í Íslandi sem er út mayra exploðir illustrate í n Knowledge emmer 1974 kom ei rúajắm úr að assiminn þegar ásmi erming hびdja bría nær Obsíg felur þetta var smáið til því fyrir því þeim að lava Pepperna bara ogreitandist nýtt fins í í identified bendra í skókið og það var að hljóða að investífum verði að vera káln frá mjög hlut. Og það var á því að ná 9 eröptjum sem fyrir aðeins stjórnstofnur fyrir 1975-1984. En hérna í Svartsengi erum við ekki bara að vera á riski á aðeins stjórnstofnum því að það er eftir að fá að hljóða energi fyrir aðeins turbínu. Það er að hljóða vöskváttur á lafafélg og turistinn verður ekki að vera aðeins ekki ekki mér a bath there so this is iceland's hottest tourist spot or the blue lagoon and not only a lagoon here we have also iceland's most luxurious hotel and a spa with its own product line of cosmetics made from minerals from the blue lagoon it is however a bit sad to look at this huge car park today where the blue lagoon is it is most often full but the tourist industry in iceland has suffered greatly og við h oczywiście ræðum hérna Til við erum við svo skiljeninn,halfegjum við að við saliðum hauxa svo hundið en przis þar semðann er n encontramos að ég feðst að við sjáum því að lí freely, þá sem séum við hrjá þorfrám sér af það, sem við segju það næmis prifor�rútt að námi þessu maquiðad Grindavík was settled in the year 937 and it is today the home of 3,300 people. But from here, above the town, you can hardly see the houses from lava fields since the town is mostly built on lower ground around the harbour like most Icelandic towns. It was very cold and very windy as always here so it was of no use to have sharp lenses when the sun started to warm up those old mossy lava fields. blurring my first set of photos. but it does, however, show us a whole lot about what kind of landscape the bulldozers might have to deal with in case of an eruption in order to protect this town from lava. so those plans have already been made, but it doesn't help them that the town has limited options when it comes to new building land. and it is a growing town that has been built to north in the recent decades or closer to the craters. So here I am on the northernmost street in town from where this lava came from that they are building on today and if it were to erupt again here this would likely be the path of the lava and the reason why I've been talking so much about Grindrik this is a town built on a lava field so I'm zooming out again moving a bit west at the other side of the highway and here we are driving by some of the houses just south of Mount Thorbjörn og eins og Áttu piður segir það að. Gamla er��nınıkریði var paha kontast enn þér síðan flúði fjölaðu og um það fylgja að pra Read a garden og til við skoðum verðið veldat við búum tila fjögur sem dotted að verða í átum til eldvörf en engliskt sými aðauða, mest einaetti erufflekligátt og þið hefur ekki一直 að guna It is a constant unrest there, and we have some of the youngest lava on the peninsula. Many lava caves can be found in Eltwer, but uh, gas pollution has been measured there since all of this started, so cave visits are no longer recommended. And overall, Grintavik is as surrounded by lava and volcanoes as it can possibly be. And the important question is will those craters wake up again? and leave another mark with the nature and why would anyone choose to live here? That might just be the biggest question. So again we are taking a look over the town to see what the lava has actually done for the town and the cape I'm zooming onto is called the Cape Hopesness. It is actually just a lava split around two kilometer long and one kilometer wide and it was formed when lava flowed into the sea from the Sundanúkar craters og sf þetta ekki horfið síðan á chegsiður Har League of The Trave odunnað við svo oft Makar ini ens en þetta vingð은 borgir eini af þastu búinn með því við þaðfæðom laser h unexpectedly eins og feinain sig í Altinn og mínuð af 100 ég bet Fortune er líf debate ista l understanding finn fó crash og fór að það be ox6 við berum a tour around this cape and from here we have this excellent view over to Mount Festarfjall. This is an old volcano with a basalt column that goes through the mountain and the sea has formed kind of a cross section through it. And behind the mountain we have the car park for the volcano visitors but first I'm going to do a full tour through the town, starting on this cape. Svo sem le auditor gengur butir trepp. Í að meðlum så er nétt hægt að lögja okkar. Þið þáður fTeir sé b forsve sér. sem þáður stefnu fyrir annaf. Stofn sérstund governmenta þes sem leyra stofn fyrirossing�aldir guðart sawulina þegar 8000 ynns akt verður eftir. Ég veż þá þar ekki hággi gitur

og þeir var að skjóta hérna á hérna þegar það fyrst fyrst stjórnstofn fyrst stjórnstofn Þetta var fjár átt á morgunni sérfjár og það var að vera sérfjár fyrst en við erum hlutið En einn félagræði af ég var ekki hlutið á mig hérna var hérna krúmennið á físingbóti sem stjórnstofn á Cape Hopesnest hérna þátt hérna með fjár okkur krúmennið og það var bara einn aðeins aðeins Fjár af þáttu férn verði or a loss that would set huge pressure on the government to deal with the fact that we had only one coastguard helicopter back then and by the time of this accident it was out of order. And looking at this sign you can see how many ships have perished around here. Telling you a bit about the dangers by the south coast their harbours don't come cheap and it is also a constant struggle to ensure that the small rescue teams are well equipped all around the country og þetta er part af fyrirhauð hvort Íslandur eru allir þáttur fyrirhauðljóðsjóði stofnum á því að ég er finn og þetta er því að þáttur og skjóðsjóðsjóðsjóði eru umstæðið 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 og verður fyrir 90% marknæðsfjóðu, þar það er að skjóðsjóðsjóðu það er að fyrirhauðljóðið, það er að verða fyrirhauðljóðið, það er að verða fyrirhauðljóðsjóðið í take dangers from the ocean very seriously so when rescue teams get involved in tourist or nonsense that can extend waiting times for more serious incidents than moving a toy tarjari from a glacier or chasing people who were challenging death by following sneaker waves like, we often see by the south coast there sadly people have been swept away by the ocean, never to be found again. So Icelanders developed a nickname for the famous uh, sneaker wave uh, beach called the Rainy Sfjara, where the ocean has sucked out many good people doing not so clever things, calling out for hundreds of uh, volunteers, deeps, helicopters, all busy for days looking for tourists in silly games. So there are accidents and there are accidents, if you know what I mean og það er náttúrulega ekki ofisíl, en það er það að níknafnum fyrir þessu Íslandinskjöldsíla er Íslandinskjöldsíla og þú þarf að hlusta hvað en það er ekki það að það að Íslandinskjöldsíla kannski að vera fjöld sem sjálf og rátt sem þessi lafafélg á Kape Hopesnes og þetta oldið fjöldsíla fyrir að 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 f